Croeso i ben y bont ar gyfer wythnos arall o'r Clwb Rygbi. Dyma'n union beth sydd i ddod ar eich cyfer chi yr wythnos hon. Roedd cyfle i dîm arall gael ei dwylo ar y darian her am y tro cyntaf wrth i lan ymddyfru groesawu Glenebwy. Gêm gartre cyntaf y Porthmyn ers cwblhau ail ddatblygiad banc yr eglwys. A fel yr arfer, byddwn ni'n dod ar gorau i chi o weddill y gyngrair gan gynnwys Caerdydd yn erbyn Cwins Caerfyrddin, Pontypool yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru a Chasnewydd yn erbyn Aberafan. Byddwn ni hefyd yn dod ar gorau i chi o bencampwriaeth ysgolion a cholegau bechgyn a'r merched gan gynnwys Coleg Llandrillo yn erbyn Coleg y Cymoedd. Ond bydd ddechreuwn ni yma ym Mhen y Bont wrth iddyn nhw groesawu Abertawe yng ngêm ddarbu Rhanbarth y Gweilch. Darbu mawr o Rhanbarth y Gweilch, Mhen y Bont, yn erbyn Abertawe. Cyfle i ni ddangos beth allan ni wneud yn Super Rygbi Cymru, yn fyw ar S4C. Amser ymuno and tîm Clwb, English language commentary is also available. On the line, play on, on the line. Jevons yn cymryd hwnna. Na beth chi moyn o ail ddechrau. Mae Abertawe wedi dwyni dwi'n meddwl, ond dyn? Oes syniad i chi beth mae Abertawe moyn wneud. Callum Carson yn cicio troi Pen y Bont. Mynd amdani, Macaulay Rowley. O, dadlwytho'n hyfryd. O, na gymorth nôl ar y tu fewn. Wilkins, cwrs o cic i hun. O, am gais. O, ni'n meddwl ond wedi gwneud y penderfyniad cywir. Ond mae'n dangos i sgiliau, y gic yn berffaith. Wedyn yn llithro a casglu'r bêl i ymateb yn unsyth i Ben y Bont. Nhw ar y blaen, am gais. O, na chi ffordd i daro nôl i Ben y Bont. Yn dal yr ail ddechrau, ond colli'r bêl, ond wedyn, o'n i'n meddwl oedd y cic yn un da gan Callum Carson. Ond, geri'r ysgellwr yw hwn. O, wedyn Wilkins yn gael y bêl yn ei ddwylo mewn gwagle, yn cico'r bêl dros y top, yn cwrso gic unan. O, a mae'n un wirthiol. Callum Carson mewn yn safle'r mewnwr. On. Ian Thompson. Use it. No, no. Un cariad bach arall. Kai Davies yw hwnna'n wythwr am ddim yn dod Thomas Edwards. Cic trwodd, mae Aubrey nôl ar y tu fewn. O dwi'n tirio, o di ma fe. Yr lawen yr awyr. Wel, dyma'r gêm i ni moyn. Mae noson berffaith. Ni wedi cael 2 gais arbennig. Gobeithio neu ffyn barhau, angos mae Abertawe nawr ar y blaen. Ding dong o gêm. Cemon i gyd yn dod o Callum Carson yn galw y bêl tu ôl y blaenwyr. Yn dod rownd y cornel yn sythu lan a roi'r bas wedyn allan i Tom Edwards a'r gic yn berffaith gan Tom Edwards dros y top a wedyn fel pob mewnwr da gyda'r llinell gynorthwyol na gan Matthew Aubrey hen Ben a Matthew Aubrey mynd dros am y cais i siŵr bydd Pen y Bont yn dawel yn treial gael ysgarmau symudol mae'n disgwyl yn gryf. Ie, maen nhw wedi cadw i siap. Evan Yardley yn trio gweithio'r bêl yn ôl, ond dyw e ddim dy fe ar hyn o bryd. Ond mlaen mae Pen y Bont yn mynd. Maen nhw drosto pwysi ar bêl. Ar waelod y pentwr mae Thomas Jevons yn croesi am ail gais i Ben y Bont. Maen nhw nôl ar y blaen. Cais y pac oedd hwnna. Hwnna mas, Benel. Opsiynau tu fas tu fewn. O, dadlwytho'n hyfryd o Driscoll. Nôl unwaith, o, di Chris Williams mewn. Tacl arbennig ar y mewnwr. O mae Abertawe o dan bwysau. Yardley ar y llwybr tarw, mae fe mynd. O, am gais poblogaidd bydde hwn. Liam Tobias yn croesi i hanner canfed cap i Ben y Bont. A fe'n croesi am drydydd cais, bach o gwmp o mas, ond dathlu bydd fe ar gair bragdi. Beth oedd yr hyfforddwyr wedi bod yn gweud yn y stafell newid ar hanner amser tybed. Phillips edrych am rywun ar ei ysgwdd e. O, ryngipiad! Mae hwn yn mynd i fod yn gais. Mae fe cais pwynt bonus i hwn yn mynd i fod. Macaulay Rowley yn y cornel am ffordd i ddechrau. Just dros munud sydd wedi mynd o'r ail hanner.
A mae Pen y Bont wedi cael y cais pwynt bonus. Florence. Fel mae fe wedi gwneud trwy gydl y nos. Dadlwytho tro hwnna. Neu'r gwaith da yma. Zac O'Driscoll, captain y clwb. Bynel, pas nôl tu fewn. O, hawli y bwrw ongl hyfryd. Opsiynau tu fas tu fewn. A mae'n dewis yr un gywir. Nôl ar y tu fewn. Chris Williams, torri calonau Abertawe. Nath e wythnos diwetha, y Sadwrn diwetha. Croesi am 5 cais i Pen y Bont. Mae fe'n neud hyn o. Nash, Bynel, o, pas hyfryd yw hwnna, yn bwrw'r ongl, Kyle Harris, o, am gais ffantastig yn gwisgo 28, Travis Huntley ar law yn yr awyr. 6 cais i Ben y Bont, ni di aros yn hir am y 6, ond am gais oedd e. Blaenwyr, olwyr yn cyfuno, Pen y Bont yn reoli'n llwyr. Reoli'n llwyr yn wir, a pwy sydd wedi reoli'r gêm ma'n dda yw y maswr ifanc Ben Bynel yn dangos i ddawn gico ge yn y tro ni, yn dangos y pas fflat na ar ongl na'n wych. That's time, boys, time. Harry Olding yn cario. Dyma'r cymal olaf o chwarae. That's time, yeah. Bydd y gêm ar blen a does dim rhaid i Ben Bynel neu ddim byd ond dod iddi dros yr eisteddle. Fuddugoliaeth swmpus i Ben y Bont, y sgôr terfynol yn gweld Pen y Bont am 1 neu 2 noson o lia ar fryd tabl Super Rygbi Cymru. Pen y Bont 38, Abertawe 10. Muno gyda fe mae rhywun nath bendant syrenu yn y gêm a hyn o cefnwr Ed Howley. Ed, we don't often see you smile, mate, but it looked like you enjoyed that one. Yeah, it was good to be honest. Obviously, it's a double header this week, and last week it was a tough, gritty game, and I think we showed what we can do today in parts, but I think we can still be better. But yeah, I think kick on now to we got a week off and then take it into Abertawe. Result great. My area set piece wasn't the best, but at the end of the day we had 15 different changes. We had boys who ran the road all week, boys pull up before the game, so they dug in well, to be fair. We have to improve it when we play Abertawe next week. It's going to be a much harder test down here with their pack forward, so some work to do, but we're going to enjoy tonight. Mae Pen y Bont yn bod yn gryf, cyffroes gyda pêl, nhw'n gweithio galed yn ni'n just bod yn teimlo fel ifanc mas na, ni'n chwarae fel wrong areas, offloads, horrific mas gyda ni, a just siomedig gyda ar teledu'r chwarae fel na. Wel, roedd Pen y Bont mewn llwy'r rheolaeth o'r ail hanner yna, a ifan gyment o'r chwaraewyr yn y llinell gefn yn benodol yn syrenu. Ie, yn sicr fi'n cael yn yr ail hanner na Pen y Bont oedd yn reoli popeth, a fi'n cael mae lot o hwnna'n dod lawr i siwt nath Ben Bynel cico, siwt nath ser yn y gêm, Ed Howley reoli'r gêm o nôl yn ddwfwn, a fi'n cael bydd Pen y Bont os byd nhw moyn mynd mlaen a byd nhw moyn targedu y 4 ucha na, ennill y gyngrair na, bydd chwaraewyr fel Ben Bynel a Ed Howley yn werthfawr iawn nhw. Ond dath pethau'n fyw yn gynnar iawn yn y gêm, y canolwr Ryan Wilkins yn sgorio un o geisiau, nid jyst un o geisiau'r gêm, ond un o geisiau'r wythnos. Ie, bendant a siarad yn ei digon yn byti fe cyn y gêm. Fi'n credu gath'r pêl yn gynnar, lolwyr yn cydbwysig y to, a wedyn dim jyst i ffa mor gyflym a fa mor bwerus fan ni wedi sôn am, ond y naws a gweld y gwagle tu ôl, y cic yn feslus, a mae'n pigo'r pêl an, mae'n cais gwych. Dwy fuddugoliaeth yn olynol i Ben y Bont yn erbyn Abertawe at ein gêm nesaf nawr. Rhywbeth newydd yn Super Rygbi Cymru eleni y Darian Her. Roedd hi yn y fantol am y tro cyntaf wythnos yma wrth i lan ymddyfru groesawu Glynebwy. Wythnos ar ôl i Glynebwy curo'r Porthmyn 38-29. Lee Rhys, y capten, yn bwyllog Nathan Hart, sy'n cael ei dynnu'r dir ac yn cadw'r bêl yn fyw. Dyla Fali, gornest ar y llawr, Glynebwy sy'n ceisio creu chydig o broblemau fan hyn i'r Porthmyn. Ond Rhys yn bwyllog ar bêl allan, Jones.
Tasgu'r bêl allan i'r asgell. Warren gyda'r cyflymder nôl ar y tu mewn i Steffan Jack Jones sy'n dadlwytho i Rhys. Wel, dwylo anhygoel gan y porthmin, ond maen nhw chydig yn fyr ac yn cyrraedd mae'r cefnwr Jack Davies yn sgorio'r cais. Glynebwy ar bêl, Franchi eto, mor gywir ac erioed gyda'i dafliad. A mae o'n aros am y bêl yng nghefn y sgarmes symudol. Dom Franchi ei frawd sy'n helpu. Mae'r fraich allan gan y dyfarnwr. John Evans yn gofyn amdani, ond mae'r olwyr yn dod i mewn fan hyn. Mae hon yn erthol gan Glynebwy. A mae'r olwynion yn mynd. Joe Franchi modfeddi ffwr o'r linell gais. A mae o'n plymio Glynebwy sydd ar y blaen 14-7. Rhys yn mynd yn sydyn fel mae o wrth i fod yn gwneud. Taylor Davies mewn i gysylltiad. Dylyfalu yn nerthol yn cario, ond mae'r amddiffyn yn dda gan Glynebwy. Rhys yn ceisio pryfocio'r linell ne i'r porthmin. Chydig o bwyllo fan hyn i'r tîm cartref. Osian Davies sy'n mynd. Ddim cweit yno, unwaith eto Dylyfalu. Modfeddi yn fyr i lan ymddyfru. A mae amddiffyn Glynebwy yn gwneud yn arbennig fan hyn ar ei llinell nwy hunain. Taylor Davies tro yma yn cael ei dynnu i'r tir. Rhys gyda'r bêl allan i Will Evans, y cawr mawr. Mae o'n mynd i groesi, sem stopio fo o 5 metr allan. Glynebwy gyda'r tafliad. Da ni'n gwybod pa mor beryglus mae Glynebwy yn gallu bod gyda'r sgarmes symudol. Ac yn nghefn y sgarmes symudol unwaith eto Joe Franchi, y capten. Mae ganddo fo'r bêl, Danny Gesail. A mae'n gweld y linell fel yna, mae'n mynd dros y linell, cais arall i Glynebwy. Glynebwy yn edrych am gais arall i ychwanegu, i fynd yn bellach ar y blaen. Evans yn aros am y bêl, mae allan i Morgan Davies. Yn gwaith da gan amddiffyn, mae'n ychydig o gystadlu ar y llawr, ond mae'n dod Lloyd ar bas hir tuag at Matt Jones. Jones y dwylo yr holl ffordd allan i Harry Rhys Weldon. Trydydd cais o'r gêm i Glynebwy. Sgwni os ne sioc am fod fan hyn. Y tafliad i mewn eto'n gywir gan Llanymddyfri. Morgan Jones yn codi uchelaf a Taylor Davies. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Taylor Davies gyda'r cais. Llanymddyfri, maen nhw'n ôl yn ddi. Llanymddyfri gyda cyfle euraidd yma'n hyn, felly Finn Thomas yn taflu'n gywir. Unwaith eto dwylo Morgan Jones yn saff ar frig y lein. A dyma nhw'n dod yn croesi cais. A maen nhw mond 2 bwynt tu ôl i Glynebwy. Fyse'r trosiad yn rhoi nhw'n gyfartal. Y porthmin yn ddofn yn ei hanner ei hun. Gêm gyfartal yw hi. A mae'r cloc yn goch yn y funud ola. O, mae'n gigos i Glynebwy. A mae hon yn sefyllfa berffaith i Evan Lloyd. Lloyd yn pwyllo. A Lloyd yn gywir rhwng y pist. Glynebwy sydd wedi dod i fanc i'r eglwys. A maen nhw wedi cipio'r darian her. A Glynebwy sy'n cipio y darian her. Maen nhw wedi gwneud y dwbl dros Llanymddyfri. I thought it was a good all-round performance. We had control of the game for long periods. Players were consistent in their jobs, and you know, at 28-14 with 10-12 minutes to go, we were in control. But you know, full credit to Llanymddyfri, they're an excellent team, and they were always going to put pressure on us, and then to score those 2 late tries to make it equal. Our players had to show a lot of resolve and accuracy in the last minute, and outstanding effort from Evan to kick that penalty. But yeah, just thought it was a good all-round game, really. 2 good teams. Beth yna'r amser, o'n i'n meddwl y gwyntio ôl ni ar anner, so bwysig i ni i siw bod ni wario ran nhw'r ca, a tiriogaeth yn bwysig yn y gêm. Yn anffodus, dechrau ni'n wael yr ail, ond anner dechrau nhw bach o cymryd y cyfle o chance gyda ni roi nhw. A ni tu ôl nhw, a ni gweithio'n galed i nhw mewn i'r gêm, a mae'n siom mawr i gorffen fel wnaethon ni. Roedd yna 2 gêm arall dros y penwythnos gan gynnwys Pontypool yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Roedd hi'n glasur wythnos diwetha rhwng y 2 dîm gyda dros 100 o bwyntiau yn cael eu sgorio.
Sgorwyd dros 100 o bwyntiau yn y gêm hon y penwythnos dwytha a'r momentum o blaid y gogleddwyr wrth ddechrau yr wythnos hon. Danny Cross yn rhoi pas i Ethan Fackrell oedd ar ei ysgwydd dde a'r blaen asgellwr yn tirio. Ond fe arosodd Pooler yn y gêm a'r weithwr Morgan Allen yn neud be mae o'n neud ora drwy gario'n gryf. Y bêl yn cael ei hailgylchu cyn i'r ail reng, Dan Hill, hyrddio dros y linell gais. Pontypool 32, Rygbi Cymru 20. Ar ôl colli yn annisgwyl lawr ar barc Caerfyrddin yr wythnos dwytha, roedd cyfle i Gaerdydd dal i'r pwyth yn ôl ar barc yr arfau, a Gavin Parry yn tirio am ail gais y tîm cartra o'r pnawn. Ac roedd bechgyn Dan Fish ar dan drwy'r pnawn. Y prop Rhys Barrett yn dangos sgiliau slick yn rhyngipio'r bêl yn gelfydd a'r cymorth yn dod gan y crysa glas a duon. Dewi Cross yn cael y clod. Buddigoliaeth swmpus i Gaerdydd. Wrth i'r glaw orfodi i gêm yr wythnos dwytha ddod i ben hanner amser, roedd cyfle arall i gas newydd ac Aberafan wynebu i gilydd. Dechrau cryf i'r dewiniaid Cameron Lewis, y bachwr oedd ar y waelod ysgarmes yna. Ond yn y pen draw roedd pŵer cas newydd yn ormod i'r ymwelwyr, Henry Palmer ar waelod hwn. Cas newydd 29, Aberafan 19. Caerdydd sydd bellach ar frig y tabl. Rygbi Cymru yn disgyn 4 safle ar ôl y golled yn erbyn Pontypool. Ar ôl cwpl o dymhorau llwyddiannus, Llanymddyfri yn cael amser anodd y tymor hwn a'n colli gafal ar y darian her i Lyn Ebwy. Abertawe, yr unig dîm, dal heb ennill gêm. Dyna ni ar gyfer Super Rygbi Cymru yr wythnos yma, ond fe fyddwn ni nôl yn fyw nos Iau wrth i gas newydd groesawu Llanymddyfri, a fe fyddwn ni nôl gyda'r uchafbwyntiau gyd nos Fawrth nesaf. Amser i ni droi'n sylw at bencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru, a fe ddechreuwn ni ym Mae Colwyn wrth i Goleg y Cymoedd ymweld â Choleg Llandrillo. 2 dîm oedd yn edrych am eu buddigoliaeth gyntaf. Lein i Goleg y Cymoedd. Logan Lloyd yn taflu fewn canfod i ddi yn ysgarmes symudol, yn gwthio ac yn hyrddio yn gadarn. Ydyn nhw'n mynd i gyrraedd y linell gais? Na di, maen nhw'n fyr, maen nhw angen ailgylchu. Allan i'r prop Ethan Trehan Ennis, a mae o'n tirio dros Goleg y Cymoedd. Y Cymoedd yn dod unwaith eto. Allan i Niall Evans, ond camgymeriad gan yr wythwr a Llandrillo yn mynd â hi Brychan Gwilym ar rhyngipiad campus. Lein i Llandrillo, Dylan Buffton yn mynd i'r cefn, mae'n profi'n gostus, mae heina yn anodd. Cymoedd yn rhyngipio, maen nhw'n trio gwrth ymosod o'i hanner i hunan. Dyma nhw yn dod trwy'r canolwr Ioan Leisien. Pwy oedd yna'n ymateb yn gynta? Tane Jones oedd wrthi, a mae'r cymorth yn dod gan Jack Piontecchi sy'n croesi yn y gornel. Gwerna Pris yn lledu i'r tîm cartra, y canolwr Osian Woodward yn neud yn dda ar bêl allan i'r asgell. Griffith Llwyd dawnsio rownd yr amddiffyn. Ydy o'n mynd i fynd yr holl ffordd? Na, di ma'n cael ei daclo. Mae'r cymorth yna gan Brychan Gwilym. Dyma'r cymoedd yn dod. Dwylo gwych yma na gan Evan Jones. Lledu i'r asgell. Dyma'r canolwyr yn neud y gwaith caled a'r cefnwr yna i dirio. Rhys Wyatt o dan y pist. Llandrillo angen cadw meddiant os am gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Gwaith caebarhaw gwych gan Kieran Taylor Morgan yn clirio. Brychan Gwilym di hwn, mae mewn trwbl. Mae wedi gwneud camgymeriad, mae'r cymoedd yn manteisio. Cellan Edwards yn tirio drost y cymoedd. Doedd hi ddim i fod i'r tîm cartra. Coleg y Cymoedd yn dathlu i buddigoliaeth cyntaf o'r tymor. Coleg y Cymoedd felly yn sicrhau y buddigoliaeth gyntaf o'r tymor wrth iddyn nhw geisio ddringo'r tabl. Roedd na 2 gêm arall yn adran A yn cynnwys y 2 dîm sy'n ar frig y tabl yn mynd ben a'i gilydd. Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd a Choleg Llanymddyfri. Roedd hi'n frwydr ar frig y tabl yn yr Eglwys Newydd gyda pencampwyr y llynedd Coleg Llanymddyfri yn ymweld â'r brifddinas. Y cais hwn gan yr wythwr Sam Garner y gorau o'r gêm. Mae hyn yn cadw Llanymddyfri ar frig y tabl yn ddigolled.
Yr ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd 27, Coleg Llanymddyfri 37. Sicrhaodd Coleg Caerdydd ar y Fro ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor, wrth iddynt groesawu Coleg Gwyr. Yn dilyn rhediad ysgubol gan Ben Bora, plymiodd dros y gwyngalch i sicrhau'r fuddigoliaeth i Goleg Caerdydd ar y Fro, 31-26. Ac roedd yna gêm a hanner i lawr yn y gorllewin pan deithiodd Glantaf a gyrhaeddodd y rownd erfynol llynedd i Goleg Sir Gar. Glantaf oedd ar y blaen yn gynnar diolch i'r cais hwn a ddechreuwyd yn ei 2 i hun wedi warffen gan Mason Daniels. Ond fe frwydrodd Sir Gar yn ôl gyda chwip o gais ei hunain, dwylo da gan gefnwyr Sir Gar yn rhoi'r mewnwr Cellan Olcock o dan y ffin. Gêm gyfartal oedd yn y diwedd 2-1 yng Nghaerfyrddin. 3 tîm dal yn ddigiro, ond Llanymddyfri sy'n arwain y ffordd, pwyntiau llawn hyd yn hyn. Bydd angen i Goleg Caerdydd ar Fro fod yn fuddigol yn erbyn yr Eglwys Newydd os ydyn nhw am gael unrhyw siawns o'r 4 uchaf. A Coleg Llandrillo sydd eto heb gael pwynt. Coleg Llanymddyfri sy'n ar y blaen yn adran A te. Roedd yna 4 gêm hefyd yn adran B yn cynnwys y 2 dîm sy'n ar frig y tabl yn cwrdd. Ysgol Dyffryn Aman a Choleg Pen y Bont. Taith llwyddiannus i Ben y Bont yr wythnos yma, pas cyfrwys gan y mewnwr Cai Harris a wedyn dros y top gan Iwan Powell yn gyrru Theo Hutchison i'r gornel am ei ail gais o'r tymor. Roedd ysgol uwchradd Cas Newydd yn dathlu unwaith eto wedi ymweliad colegau Castell Nedd Port Talbot i Hale Sardis. Y cefnwr Danny Hutchinson yn disgleirio gan ddechrau a gorffan y symudiad i dirio cais i selio'r fuddigoliaeth. Ysgol uwchradd Cas Newydd 29, colegau Castell Nedd Port Talbot 15. Coleg Gwent yn parhau a'i rhediad digiro a hynny ar ôl croesawu Coleg Sir Benfro i Ystad Mynach. Y cais yma oedd y gorau o ddeuddag. Ymdrech tîm gwych gafodd ei orffan gan Rhys Cole i gofnodi hat-trick iddo fo. Fuddigoliaeth swmpus i Goleg Gwent. Rhediad a perfformiadau da ysgol Ystylafera yn parhau wrth iddyn nhw sicrhau i hail fuddigoliaeth yn olynol wedi taith i Goleg Crist a Berhonddu. Isaac Davies yn casglu'r kick-butt cyn torri trwy 4 tacl i dirio cais gwych. Coleg Crist a Berhonddu 17, Ysgol Gymraeg Ystylafera 28. Pen y Bont yn parhau yn ddigiro a bellach ar frig y tabl. Chwara tair, ennill tair. Ysgol Dyffryn Aman yn disgyn i'r 4 safle ar ôl y golled drom yn rownd 3. A'r gêm fawr i wylio yr wythnos yma fydd y 2 ar y brig. Pen y Bont yn herio Coleg Gwent. Ac yn ola, roedd cyngrair ysgolion a cholegau y merched hefyd yn ôl yr wythnos yma. Newn ni ddechrau gyda uchafbwyntiau o Goleg Llandrillo yn erbyn Coleg y Cymoedd. Teithiodd Coleg y Cymoedd i stadiwm CSM y Mae Colwyn gan chwilio am ei hail fuddigoliaeth o'r tymor. Ac mi o'na ryngipiad gwych fan hyn gan Rygbi Cymru wrth iddi redeg 50 metr i dirio o dan y pist. Serch hynny fe arhosodd Llandrillo yn y frwydr wrth i'r canolwr Lia Stewart gan fod bwlch yn amddiffyn y Cymoedd mwyn croesi i'w thîm. Ond diwrnod yr ymwelwyr o'r Cymoedd oedd hi heb os. Ymdrech tîm anhygoel wrth iddyn nhw ddechrau o'i hanner i hunain. A dwylo slic yn cofnodi ail gais y pnawn i'r canolwraig Rygbi Cymru. Coleg Llandrillo 21, Coleg y Cymoedd 43. Coleg Caerdydd ar Fro yn croesawu Coleg Sir Gar yn rownd 2 wrth chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf o'r ymgyrch. Mewn gêm dyn, Caerdydd ar Fro yn rhoi'r tîm cartre dan bwysa'n gynnar a'r rhediad hyd y cae gan Ria Cafei yn rhoi dechrau cryf i dîm y brif ddinas. Ond Sir Gar oedd yn dathlu wedi'r 80. Rhediadau cryf gan y blaenwyr yn arwain y ffordd i rif 8 Abigail Richards dirio. Coleg Sir Gar 22, Coleg Caerdydd ar Fro 20. Dechrau cadarn Coleg Gwent yn parhau ym Mhencampwriaeth y Merched wrth iddyn nhw deithio i Goleg Llanymddyfri. Cario diffiant gan flaenwyr Gwent yn rhoi lle i'r mewnwr Lily Hawkins sleifio'n grefftus o dan y pist. Coleg Llanymddyfri 5, Coleg Gwent 43. Digon i ddod ar S4C dros yr wythnos nesaf. Cymru dan 11 yn erbyn y Weriniaeth Tsiec am hanner awr wedi 5 nos Wener.
Yn dilyn y gêm honno, Cymru yng Ngwlad yr Ia, y gêm yn fyw ar sgorio am 20 munud wedi 7. 2 gêm yn y bencampwriaeth rygbi unedig i chi ddi Sadwrn, y gweilch yn wynebu'r Bulls yn fyw am chwarter wedi 7, gyda ail ddangosiad o Gaerdydd yn erbyn y Scarlets i ddilyn. Ac wrth gwrs byddwn ni nôl nos Iau nesaf yn Stadiwm Casnewydd wrth i dîm Tai Morris groesawu Llanem Ddyfri. Gobeithio gallwch chi ymuno â ni yna.